Yiántu onorá dekkíla de 3 lak foijjonto Ruáingga maincóre Bormár mazé repatriation goríbolla bóliyoré bílkul hotá óigiyoi dé éilla dahá gil. Aziya motta dahá zadde ki Bormáttu hotár uldha diyé dé ki, añára ze hodún maincóre verify goijjí manúic íin Bangali. Ze sulor mazé ítarattú nizaibár monca óiye, yár age ítara hotá hoói féledde ki, iín Bangali ókkol. Zibá Bormáye barbar Bangali hoó, híba Bangladecóre beizzuti gorédde. Hakikot íba hoódde no, Ruáingaré loiza foribó buli Bangali en hoi Banglar fiçor mazé zindigi táibolla en gorédde. Añára yar age 21 sólor Banglar fiçot dúrai diyé, Bangladecór 18 kuthi maincór bútore añí research gorí 2 kuthi foijjonto Ruáinga faa zaibo. Kiyólla hoilé Bormáye barbar ki gorí loiza, verify gorí, un tuane bái en hoilé za. Yáni ze hodún Ruáinga asé, iínoré Bangali hoitó saádde yá. Tóile nizaibár age kiyá agottú lóti óre keça sáf gorí féledde uwá. Ossé zodi ítararé decót niza foredde óile title yían di fare fán. Tóile yián ki hotá? Bar bar Bormár hókumote ze hodún Ruáinga Bangladecór mazé refugee cókkol loiyóre asé ítararé Bangali kiyólla hoó? E Bangali kiyólla hoó de hotá yían añára Ruáinga ókkolóttu zanon becá bicí dorhar. Aziya añára saí Ruáinga maincóre Bormár hókumote Bangali, Bangladecítta kiyólla hoó de yían. Ei hotá yían zodi añáráttu zainto mone hoódde óile añáráttu yiántu fissá 202 bosór foijjonto zaa foribó. Zeén niki 1824or mazé uggúa Bormá de Briticor mazé larái óiye. Ei larái íba lagatar 2 bosór foijjonto accíl. 1824ottú 1826 dara. Ei larái íbaré Britice nam diyé dé ki First Anglo-Burmese War hoiyóre. Tóile ei larái íba loiyóre añára buzí faridde Briticor nozor Britic gólibolla bóliyoré Bormárere cúru goijjé dé hama. Toi akéri larái gorónor fore Bormáre óraiyóre Bormár mazé ítara zaga loi félaiyé, zeén niki Bormár mazé hókumot gorá cúru goijjé. Toi ze sulor mazé Briticor hókumot Bormár mazé cúru óiye, é sulor mazé Britic ókkole dekédde ki Arkan hoiyóre ekkán zaga asé ziyán becá bicí háli, bílkul moidan, faár baade kissú nái, ál zobin baade kissú nái. É sulor mazé Briticor matár mazé ekkán aidhiya aiccé dé ki, ó noó ki, añáráttu de ehón Indhiya hoó de zaga yíanor mazé becá bicí zagar mazé thiañ foicár amodoni loiyóre komzuri óiye. Toi intú kissú manúic añára Arkanor mazé diyé na. Héng hoiyóre kissú manúic Britice Arkanor mazé ainné, hontú? Indhiyáttu. É sulor mazé ze hodún manúic niyé íin Indhiyar zekkán Bengol asé íntu niyé dé yá, íntu nam aiyér dé yá, Ruáingar zekkán nam asé yían Bangali hoiyóre. Toi ítara Arkanor mazé táai cúru dóijje ál gorí goríyoré. Ei manúic iínoré hoóñtte ainné dé yá 1926or fore. Toi añára dekílam de yíantu Ruáinga ókkol zindigi goitté goitté Arkanor mazé 118 bosór foijjonto óiye. 118 bosór baade duniyair mazé uggúa larái toiyar óiye, zennor nam diyé dé ki World War Two, yáni dui lombor zongi azim. E dui lombor zongi azim íbar mazé musúlmanor uore uggúa bodda maramari óiye, musúlmanor uore uggúa bodda zulúm cúru óiye. Horé? Arkanor mazé. E sulor mazé 22,000 foijjonto Ruáinga amatta híjorot óiyoré Bengolor mazé gílgoi. E sulor mazé Pakistánor sira no, Indhiyáttu. Amatta yíantu 118 bosór baade yíantu homsé hom lagatar 6 bosór foijjonto Ruáingar hálot thík accíl, yáni 1940 añctho dara. Tóile yíantu amatta 6 bosóror bútore Ruáingar hálot thík óigiyoi. Zeén niki 1940 añcthor mazé ze sulor mazé Bormá hoó de yíane independent faiyé, Bormá hoó de yíane azazi faiyé, yíantu General Aung San or thaimor mazé Ruáingar hálot thík óil, yíantu unor thaimor mazé yó thík óil. Tóile Ruáingaré boóut hók diyé. Toi amatta yíantu de 14 bosór fore, yáni ze sulor mazé General Ne Win or hókumotor thaim aiccé, é sulor mazé Ruáingar hálot bílkul bodoli giyói amatta. General Ne Win e ze sulor mazé militerir hálot ainné, 1982 mazé, amatta Ruáingar hálot bodoli giyói. Tóile yíantu 16 bosóror bútore Ruáingar uore amatta ocánti cúru óigiyoi. Zeén niki 1977 de 1978 mazé Arkanor mazé Ruáingar uore aruggúa oinnai cúru óigiyoi, Ruáingar uore aruggúa zulúm gorá cúru óigiyoi. Zennár operecenor nam diyé dé ki Operation Naga Ming, yáni King Dragon hoiyóre uggúa operecen salu goijjé. King Dragon hoiyóre uggúa operecen toiyar goijjé Ruáingaré sáfai goríbolla bóliyoré. É kefór mazé yó Ruáinga 2 lak foijjonto Bangladecór mazé giyói. Tóile thaim ibár mazé Bangladecíre óigiyoi yá Pakistanottu. Tóile yá añára dekílam de tin motta foijjonto Ruáinga Indhiyáttu aáza óiye, ek motta Ruáinga Indhiyáttu accíl, tin motta foijjonto Ruáinga Bengolor mazé foóñiccói. Tóile yíantu ek motta 3 bosór fore uggúa kanun bainné, zennár kanunor nam diyé dé ki 1982r kanun. 1982r kanun íba mutafek Ruáingaré golai félaiyé dé hoilla hoilé, zeén niki honóggua maincóttu nainge sá citizenship, decítta zodi proof goittó mone hoódde óile, íbattú dada, dadi ziín asé iín Bormár mazé accíl dé éilla proof dahá foribó, document dahá foribó. 1982r kanune hoitó saádde yá. Tóile tó añára hoói fari Ruáinga zettót Tin motto foijjonto Bangladecór mazé Bengólor mazé aigíl goi. E tin mottor mazé becbák Ruáingaye dhokument ókkol árai félaiye. Becbák Ruáingattú dhokument ókkol añzi gíl goi. Ziyánor zoriya dahái faijjíl de ítara tó faijjíl, becbák maincé dahái no fare. Yá lotiyóre Arkanor mazé ze hodún Mok accíl, Bormá ókkol accíl, Rengun Dhaingor mazé, Rengun elakar mazé Bormá ókkol accíl, ítara hoitó sádde ki, iín Bangali, iín Ruáinga no. Kiyá itaráttu aṭṭu aṭṭa nái de étolla bóliyóre. Sóiya, añára tin motto foijjonto zettót ikká faraiyóre aigí goi, añára ze hodún aṭṭu aṭṭa asé iín otometikili añzi giyói. Kissú kissú maincóttu accíl de. Iíno fore fore dahá giyé de ki, cói codóri goríbar cómot mazé, cek fúsottú zaibar cómot mazé, ekkán zagattú arekkán zagar mazé zaibar cómot mazé, cek fúsor mazé loi félaitó. Ze hodún dhokument accíl, iíno éilla éilla goríyoré loi félaiye. Tóile Ruáinga hoiyóre ze ekkán thaithel ola nam accíl, yían éen gorí éen goríyoré asté asté buzí giyói. Toi hísturi hótom no, zeén niki yíanttú ammottá 7 bosór fore Ruáingar uore ammottá zulúm óiye. Toi ammottá ze sulor mazé zulúmor, é sulor mazé 1991 adde 1992 mazé 2.5 lak foijjonto Ruáinga ammottá Bangladecót aigiyói. Tóile homottó óiya, sair mottó óilo de yá. 1826ottú lóti 1992r bútore yá. Tóile yár fore ammottá Ruáinga 2017or mazé aiccé de yá. Zennor mazé 7 lakór obar Ruáinga hízorot óiye Bangladecór mazé. Tóile eilla eilla mamalar zoriya Ruáingare ítara andacá gorá cúru dóijje. Kiyá Ruáingattú de ar honó zaga nái. Honókkan mosiyot óile, eccót óile musúlman hoiyóre horá aizagói, Bangladecór mazé aizagói. Asól ze hodún manúic eré Bangladecór mazé farai aizaitói, ítara honó sóiyi Ruáinga no accíl. Ér bútore kissú Ruáinga yó aizaitói, kissú asóle Bitice ze hodún manúic niíl íino aizaitói. Ruáinga hodún hodún Arkanor mazé somaic baniyóre accíl. Toi ítara yó kissú aizaitói. Yíanor zoriya intú ze hodún manúic Bitice niíl, Ruáinga ze hodún accíl íinor bútore miyailla zuailla óigilgói. Yár fore lótiyóre Bormár hókumotóttu añáráre Bangali hoité asán óigilgói. Éilla éilla mazé ítara nam façái félaiye de ki iín Bangali. Ítarar zuban loiyóre, Bangali zuban loiyóre ekku dhoilla kélla. Éilla dhoilla bodhoilla eligécon lagaiyóre Ruáingare ki huá cúru dóijje, Bangali huá cúru dóijje. Hálake añára Bangali no, hístorikeli. Toi yá Mok Bormaye ki huá cúru, ítara Bangali. Tóile aijjó foijjonto ítara Bangali yían hoitó sádde yá. Kintu lótiyóre aiccé de Bangali huá. Ek thaimor mazé Bitice Bangladecóttu ál keti goríbolla, ál sóibolla hodún manúic niíl. Thaim íbattú lótiyóre Bormár hókumote thaithel di félaiye de ki, iín Bengólottú niíl de Arkanor mazé ze hodún manúic asé íin, íin óilde ki Bangladecótta. Tóile yíanttú lótiyóre añárár hálot eddúror mazé aiccé de yá. Hálake añárár ze hodún dhokument asé íin azi gílgói de, aázar mazé. Toi onoráre hoói fán, cek fúsottú loi félaitó de, dhoilla bodhoilla torika hísafe. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.